di para sahabat itu kaum muslimin yang terbayang bagi mereka itu adalah infak yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala semua kita boleh klaim sekarang kamu cinta nabi cinta ustaz cinta nabi cinta ustaz termasuk saya cinta nabi cinta dapat tahunya besok di akhirat Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam amalur rajuli biyadi. Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa kullu bai'in mabrur. Dan setiap jual beli yang mabrur, الحمد لله ذي الجلال والاكرام صاحب الطول والانعام احمده سبحانه وتعالى على نعمه العظام واشكره على الائه الجسام اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الاله الملك العلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام أما بعد فأولى ما يفتتح به الكلام في مثل هذا المقام الوصية بتقوى الله المالك العلام وطاعته على الدوام فإن تقوى الله أعلى نسب وإن طاعته أغلى مكتسب إن أكرمكم عند الله أتقاكم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب Ma'asyiral muslimin wal wa muslimat al hadirin wal wa hadirat wal mustami'ina wal mustami'at wal musyahidin wal musyahidat rahimanillah wa al iyyakum al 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 alhamdulillah kita kembali diizinkan Allah Subhanahu wa taala untuk menikmati indahnya subuh ini di salah satu tempat yang paling dicintai Ilahi Ahabul biqa ilallahil masajid Tempat yang paling dicintai Allah Adalah masjid-masjid Dalam satu ibadah Yang merupakan kebutuhan utama dan pokok Yang paling pula dicintai Allah SWT Buktinya ketika kita kembali ke akhirat Itu pula yang pertama dihisap dan ditanya kepada kita. Dan selepas itu Allah berikan pula kita karunia untuk sama-sama duduk di sini mudah-mudahan memperbaharui iman. Mengokohkan keyakinan serta menuai amal saleh yang mudah-mudahan menjadi bekal yang kita banggakan nanti di hari dibolehkan kita untuk berbangga yaitu ketika diberikan catatan amal kita dengan tangan kanan lalu kita angkat dan kita pamerkan ha umuqrau kitabiah ini kitab catatan saya alhamdulillah yang telah memberikan taufik dan hidayah oleh itu mari kita bersyukur dan senantiasa bersyukur kepada Allah yang maha menerima syukur dan membalasnya dengan sebaik-baik balasan. Ma'asyirul kiram, ma'asyirul kirimad, para ibu, para bapak, saudara dan saudari, serta adik-adik dan anak-anak, baik, baik yang hadir maupun yang mendengarkan atau menyaksikan. Alhamdulillah, salawat dan salam. Semoga senantiasa terucap, dan terlahir dari hati dan mulut kita sebagai bingkisan cinta kepada Nabi Ali Shallallahu Alaihi Wasallam yang diutus Allah menebar cinta kasih sayang perhatian kepada sesama kaum muslimin bahkan perhatian kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan cinta ini melahirkan keyakinan bahawa mengikut beliau adalah satu-satunya jalan. Mengikut Nabi SAW adalah satunya jalan, satu-satunya jalan yang menyelamatkan. Kita tak perlu mencari jalan lain. Walaupun boleh baca tafsir jalan lain. Tapi bukan tafsir jalan, jalan lain. Ma'asyur al-kiram. Kembali kita bertemu melalui kitab ini berdengan Imam Ash-Shafi'i rahimahullah kita berdoa mudah-mudahan Imam Ash-Shafi'i senantiasa diberikan limpahan pahala oleh Allah dan tidak pula lupa para guru kita dan sebelumnya ayah dan ibu kita serta siapapun yang menjadi atau memiliki andil dalam mendidik kita sampai kita diantarkan kepada hidayah ini. Semoga semuanya Allah berikan ampunan, Allah curuh-curahkan rahmat dan berikan kebahagiaan di dunia dan insyaAllah lebih-lebih di akhirat. Amin ya Rabbal Alamin. Kau muslimin, uh, masih dalam bab manazala amman dalati sunnatu khasatan ala annahu yuradu bihi al-khas. Masuk pada contoh yang selanjutnya. Qala al-imam Al-Syafi'i rahimahullah ta'ala Yang terakhir kemarin tentang Had orang mencuri dan orang berzina Ya Kalau dibaca ayatnya Seolah-olah semua yang berzina Semua yang mencuri Dapat hukuman yang tersebut dalam ayat ini Tetapi as-sunnah Menunjukkan bahawa yang dimaksud Dengan pencuri yang dihukum Seperti itu dalam ayat adalah Orang-orang yang Dikhususkan sifatnya spesifikasinya uh, syarat-syaratnya dalam sunnah Nabi Alayhi salatu wassalam yaitu kalau pencuri mesti uh, mencuri pakai okay. nawa itu ya. Nggak, maksudnya mesti sampai hasil curiannya seber empat dinar, ya senilai oh, sekarang satu dinar satu gram sejuta sekarang. berarti satu dinar empat juta dua ratus ribu. Kalau sampai nilainya sejuta dua puluh eh sejuta lima puluh ribu, berarti ini berhak untuk dihat potong tangan. Kalau tidak sampai, berarti tidak potong tangan. Ya, tetapi bisa saja potong gaji. Nah, yang atau potong yang lain-lain, ya, atau hukuman lain yang dilihat oleh pemerintah Islam atau akhari untuk membuat efek jera dan tidak mengulanginya lagi. Bukan bebas sama sekali tidak, tapi tetap uh, dihukum tapi tidak dapat hukum had seperti ini. Kemudian mesti mencuri barang yang disimpan, bukan barang yang terserak. Nah, atau barang yang tersia-siakan. Nah. Kemudian bukan mencuri di masa atau di musim susah makan. Ya musim paceklik atau tidak mencuri dengan subuhat ya subuhat misalnya ada orang kaya hutangnya tak dibayar bayar dia kaya tapi hutang tak mau bayar diminta pura-pura ha? pokoknya pakai ngayal lah gitu ya. jadi mau pilih, maka dia berijtihad sendiri Akhirnya dia masuk ke rumah orang tu dicurinya Cuma dicurinya lebih pula dari yang <gara> Dari hutangnya itu masalahnya jadi ada subuhan. Boleh tanya kenapa curi lebih? Takut tak laku nanti. Misalnya long musta. Nah seperti ini beberapa hal yang syarat-syarat uh, yang ditentukan dalam sunnah tapi tidak sebutkan dalam Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu di sini kita akan semakin paham bahawa menafsirkan Al-Quran dengan meninggalkan sunnah pasti akan Cacat pengamalan kita Harus sunnah Al-Quranul Karim itu sendiri Inilah makna yang sering kita ulang-ulang Dari perkataan ulama Bahawa Al-Quran Lebih membutuhkan sunnah Daripada sunnah membutuhkan Al-Quran Atau lebih pasnya Kata Imam Ahmad Bahawa as-sunnah Menjadi penafsir Al-Quranul Karim Oleh Al sebab itu Tafsir terbaik Setelah tafsir Al-Quran Al-Quran adalah tafsir Al-Quran Bersunnah Jangan dijauhkan dulu, pergi ke yang lain-lain dulu, lalu Al-Quran atau Sunnah ditinggalkan dalam menafsirkan Al-Quran. Demikian juga dengan orang-orang yang berzina kemarin. Dan kita kita sebutkan pula hikmah ketika mencuri didahulukan laki-laki. Ketika berzina didahulukan sebutan perempuan. Karena memang pencuri banyak laki-laki. Yang jadi penyebabnya, yang menjadi pelakunya. Sedangkan zina itu lebih banyak perempuan yang menjadi pelakunya dan pengundangnya pelaku dan pengundangnya nasallallahu salamata wal afiyah semoga Allah selamatkan kita dari segala bala dan wabak ini amin kemudian beliau melanjutkan wa Allah berkata Allah Subhanahu wa taala wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu wa Rasul wa lidil qurba wal yatama wal masakin wa binis sabil ketahuilah annama ghanimtum ghanimah yang kalian dapatkan apapun ghanimah min syai'in apapun ghanimah yang kalian dapatkan yaitu ghanimah itu adalah harta yang didapat di dalam peperangan dengan orang-orang musyrikin atau orang-orang kafir dan umat Islam mendapatkan kemenangan. Mereka orang-orang musyrikin atau orang kafir lari dan meninggalkan barang-barang bawaannya. Kalau di zaman syariat atau di syariat nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghanimah itu tidak dihalalkan Allah. Ghanimah tidak boleh dimiliki atau tidak boleh diambil oleh orang-orang Islam. Oleh umat-umat sebelum kita tidak diberikan. Baru dihalalkan adalah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min ahadun qabli lalu beliau sebutkan wa hul uhillat liyal ghanaim dihalalkan bagiku ghanimah Kalau sebelumnya ranimah itu dikumpulkan, tidak ada yang boleh mengambil walaupun hanya seutas tali, walaupun hanya cincin dari besi, akan kalau e, nanti akan terbukti. Sebab kalau sudah terkumpul semuanya dan tidak ada yang menipu, tidak gulul, akan turun api dari atas dari langit yang membakarnya. Tapi kalau tidak turun api, maka sang Nabi akan memeriksa siapa yang mencuri. Dan sampai dapat. Sampai dapat. Maka tidak ada jalan kecuali dengan mengembalikannya. Dan pasti dapat. Karena para Nabi itu diberikan Allah SWT diberikan diberitahukan oleh malaikat. Nah, nah setelah itu terbakar. Sedangkan di zaman Nabi kita alaihi salatu wasallam itu boleh di diambil dan halal dan Allah berhak menentukan ini halal ini haram di sini halal di sana haram itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala dan e, kita tidak boleh menanya la yusalu amma yaf'al wa yusalun Allah tidak dimintai pertanggungjawaban apa yang dia buat tapi kitalah yang dimintai pertanggungjawaban apa yang kita buat. Karena Allah bukan mandataris. Allah adalah penguasa mutlak. Allah adalah pencipta mutlak. Tak ada yang memerintahnya. Dialah yang memerintah. Ma'asyur kiram yang dirahmati Allah SWT. Cuma sayang kita ingin mempertanyakan hukum-hukum Allah SWT. Inilah kelemahan iman dan kejauhan kita daripada daripada syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, fa anna lillahi khumusahu apapun ghanimah yang kalian dapatkan maka seperlimanya dibagi lima seperlimanya lil li, apa lillahi khumusahu seperlimanya untuk Allah. Walil Rasul dan bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam walidil qurba dan bagi kerabat-kerabat Nabi sallallahu alaihi wasallam alul bait wal yatama dan untuk anak-anak yatim wal masakin orang-orang miskin wa sabil dan orang-orang yang terputus bekalnya dalam perjalanan ibnus sabil walaupun dia kaya di negerinya tapi karena dalam perjalanan dia kehabisan bekal maka boleh mendapatkan bagian daripada ini. Nah, nah seperlima dari ghanimah itu adalah lillah, artinya Allah yang memilikinya, milik Allah SWT. Dan empat perlimanya yang dibagi-bagikan kepada orang-orang yang ikut berjihad pada waktu itu. Walil Rasul, dan bagi Rasul, walizil kurba dan untuk kerabat-kerabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebut dengan ahlul bait. Ahlu ahlul bait. Wal yatama dan anak-anak yatim wal masakin orang-orang miskin wal wabil sabil orang yang dalam perjalanan ini dalam surat al-anfal ayat 41. Nah berkata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah falamma a'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bani Hashim wa bani al-mutthalibi sahma bagian dari atau apa nama bagian kerabat zil qurbah karib kerabatnya jadi ketika nabi memberi bagian dari e, ghanimah yang seperlima ini hanya diberikan kepada bani hasyim dan bani al muttalib Dallatis sunnah kata Imam Syafi'i dallat sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna dzal qurba bahwa orang kerabat yang disebutkan atau alul bait yang disebutkan allazina ja'alallahu lahum sahman minal khumus adalah orang yang Allah jadikan bagi mereka bagian dari seperlima itu Banu Hashim wa banul muttalibi duna berarti yang dimaksud dalam ayat bahwa yang berhak mendapatkan bagian dari seperlima yaitu kerabat nabi hanya banu hasyim dan banu al muttalib banu hasyim dan banu al muttalib al muttalib ini saudaranya ha hasyim bin abdi manaf Abdul Muttalib itu dan paman eh, Datuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dia disebut Abdul Muttalib padahal namanya bukan Abdul Muttalib namanya adalah Syaibah pada asalnya tetapi karena dia dulu dulu dilahirkan di Bani Najjar di, Mad, di uh, Madinah lalu ketika ibunya meninggal dia kan tinggal dengan paman-paman bibi-bibinya Lalu dijemput oleh Al Muttalib dijemput oleh Al-Muttalib Nah ketika masuk Mekah Dia bonceng di belakang muttalib Nah orang-orang Mekah Kalau tidak kenal itu adalah anak saudaranya Ya Anaknya Hashim di, Maka disebutlah dia Hambanya Al-Muttalib Jadi dikira yang dibonceng ini Itu adalah hambanya Al-Muttalib Jadi Al-Muttalib itu saudara ha Hashim Hashim adalah Datuk Ha? ayahnya Abdul Muttalib. ayahnya Abdul Muttalib ketika Hashim meninggal kan Muttalib apa tadi? E, Saibah tadi tinggal sama ibunya di Madinah karena Hashim menikah di di Bani Najjar. Nah ketika dia lah, ibunya meninggal pun maka dijemputlah dia oleh oleh pamannya, yaitu Al Muttalib ibn Abdi Manaf. Saudara Hashim bin Abdi Manaf. Iras, yes. maka disebutlah Abdul Muttalib tadi yang nama aslinya itu disebut dia dengan Abdul Muttalib. Maka jadilah namanya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Maka imam kita Asyabi rahimahullah dari keturunan Muttalib ini. ندرس و الإمام الشافعي المُطَّلِبِي الشافعي المُطَّلِبِي دا تؤني الشافع بن المطالب بن هاشم لا. بن عبد المناف نعم بن عبد ابدي... المناف. جدي المطالب adalah صدراها هاشم بن عبد المناف نعم بيدربيني هاشم. الإمام الشافعي دربيني المطالب Berarti Nabi Imam Ash-Shafi'i saudara Imam saudara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari sisi nasab. Maka Imam Ash-Shafi'i masuk alul baiti alul al bait. Nah. jadi Imam Ash-Shafi'i ini di samping beliau ulama yang mewarisi ilmu Nabi, beliau juga mengalir dalam dirinya darah ahlu baiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti Habib ini. Imam Al-Syafi'i adalah Habib yang harus kita cintai ia lebih karena dia termasuk zawi Qurba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelas dan dia juga imam yang dikenal dengan nasir sunnah atau nasir hadis yang menolong dan menyelamatkan sunnah dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari di di apa nama dilecehkan oleh ahlu ahlul i'tizal orang-orang ahli ahli bid'ah ma'asyar al-kiram dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala maka kata beliau ketika Nabi hanya memberikan bagian dari ahlul bid dari ghanimah yang seperlima tadi hanya diberikan pada Bani Hashim dan Bani Muttalib maka sunnah menunjukkan bahawa makna zil qurba dalam ayat tadi dikhususkan jadi bukan seluruh ahli ahli qurbah bukan seluruh kerabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mendapatkan bagian dari seperlima ini. Wakullu Quraisy zukarabatin. Kata Imam Syafi'i, seluruh orang Quraisy itu asalnya kerabat, asalnya berkerabat dengan Nabi. Kalau tidak ketemu di Hashim, ketemu di misalnya di Uh, di atas lagi ya yeah. bisa ketemu di Rabi'ah dan sebagainya bisa ketemu di uh, Malik dan seterusnya jadi semua orang Quraisy asalnya dari dari Bani Adnan dari Bani Adnan mereka semuanya berujung nanti ke Ismail Ibn Ibrahim alaihi salam semuanya mereka kerabat kalau seandainya tidak ada Sunnah yang menunjukkan maka seluruh Quraisy berhadap dapat bagian Dah berhak dapat bagian khususnya yang bani ee, bani Abdi Manaf atau bani Qusay ibn Kila. Oleh <tuh> itu ikhwani fi Allah, kaum Muslimin dan Muslimah di rahmati Allah berkata Imam Syeikh wa kullu Quraisyin zukarabah. Semua orang Quraisy itu pada asalnya adalah kerabat satu keturunan. Nam, tapi wabnu Abdi Shamsin muwa apa? Musawiyah <-tuh> atau musawiyah bani al-Muttalib bil Al qarabah dan keturunan anak-anak dari Abdul Shams, Abdul Shams itu sama levelnya dengan Bani Muttalib selevel dengan Bani dengan Abdul eh dengan Bani Muttalib yang saudara Hasyim karena Abdul Shams saudara ha Hasyim nah hum min uh, hum ma'an banu abin wa um mereka semua itu adalah anak kandung. Maksudnya karena Abu Syams ibin Abdi Manaf. Syihashim ibn Abdi Manaf. Al-Muttalib ibn Abdi Manaf. Mereka semua seayah seibu. Seayah si ibu. Baik. Wa inim farada ba'du ba'dil muttalib biwaladatin mirmani hashim dunahum. Sekalipun sebagian Bani Al-Muttalib Ada yang terlahir Kawin dengan Bani Hashim Tidak ada dalam Bani Abdul Syams Ya Bani Hashim Dengan Bani Al-Muttalib ada Pernikahan di antara mereka Tapi Bani Abdul Syams Sepertinya tidak Maka Falamma lam yakuni sahmu لمن انفرد بالولادة من بني المطالب دون من لم تصف ولد بني هاشم منهم دل ذلك على أنه إنما أعطوا خاصة دون غيرهم بقرابة جذب النسب مع كينونتهم معا مجتمعين في نصر النبي صلى الله عليه وسلم بالشعب وقبله وبعده وما أراد الله جل ثناؤه بهم خاصا تتكلم Bagian itu tidak diberikan kepada orang Yang hanya Yang infarada Yang khusus terlahir dari Bani Al Muttalib Tanpa eh, Bukan orang yang tidak ada hubungan kelahiran dengan Bani Hashim Tidak ada perkawinan dengan Bani Hashim Dan dhalika ala annahum ini menunjukkan bahwasanya mereka inna u'tu khasatan mereka itu hanya diberikan secara khusus duna gharihim tanpa diberikan kepada selain mereka Biqarabatijad min nasab satu dengan sebab asal nasabnya sama asal nasabnya sama kemudian tambah ma'akainunatihim ditambah kebersamaan mereka yaitu Bani Muttalib dengan Bani Hashim ya Bani Muttalib dan Bani Hashim di samping mereka memang satu nasab satu asal nasabnya yaitu dari Bani Abdi Manaf semuanya Cuma mereka punya kelebihan yang tidak dimiliki oleh Bani Abdi Syams yang tidak dimiliki oleh Bani Nawfal yaitu apa ma'akainunatihim ma'an karena mereka bersama bersatu fi nasrin nabi dalam menolong nabi sallallahu alaihi wasallam ketika diboikot oleh orang-orang Quraisy di Syibbi Bani Bani di Syibbi Abi Thalib yaitu kan pernah terjadi pemboikotan tidak boleh jual beli tidak boleh saling menikah tidak boleh semuanya boikot total sampai-sampai Nabi dan orang-orang Quraisy yang ikut bersatu membela Nabi SAW baik karena membela dengan Islamnya atau karena membela karena nasabnya karena yang ikut itu yang boikot bukan hanya orang Islam saja waktu itu ada juga untungnya ya jadi bukan hanya orang Islam tapi seluruh bani orang yang bersatu dan berafiliasi dengan Nabi dan membela Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam termasuk Abu Talib, termasuk Abu Abu Talib, termasuk bani Al Mutalib ikut, dalam ikut di boikot dalam ashshib, ikut di boikot di ashshib waktu itu. Ya di sebuah tempat ketinggian di, di, di antara dua gunung itu namanya Sheikhun. Ya, ada jalan yang terletak di antara dua gunung itu namanya syib di ketinggian. Kalau yang di antara gunung tapi di bawah dataran rendah itu namanya wadi lembah. Ini yang di ketinggian itu namanya syibun. Makanya dikenallah dalam tamsilnya orang Arab ya kalau menunjukkan sesuatu dikembalikan ke ahlinya orang asli misalnya bukan baru siapa yang lebih kenal dengan pekan baru orang katakan bahwa ahlu makkata a'lamu bi syi'abiha. Orang Mekah itu lebih tahu, lebih mengenal jalan-jalan yang ada di antara gunung-gunungnya. Itulah lebih kurang tamsil Arab itu. Jadi kalau ingin menyebutkan misalnya kalau kita berselisih, saya misalnya bukan asli Pekanbaru. baru. oh, Bapak ini asli Pekanbaru. Kami ikhtilaf bahwa Masjid Zaid bin Sabit ada di Jalan Garuda. Kata beliau ada di Jalan Dahlia. Misalnya, Lalu lalu kok orang mengatakan ahlu Makkah, ta, ahlu pekan baru lebih paham tentang jalan-jalan di pekan baru. Kalau dalam tamsil Arabnya ahlu Makkah a'lamu bi syi'abiha. Orang Mekah lebih paham jalan-jalan yang yang ada di gunung-gunungnya. Betul. Dan saya sering kesasar di Mekah. Ya dan nampak puncak Masjid Haram itu kan. Lah ambil jalan pintas. Bukan jalan pintas, jalan <laughs> ya dan rintis jadinya. Akhirnya tak jadi sampai. Jadi hati-hati kalau di Mekah itu jangan mengandalkan kira-kira dan kira-kira dan rasa rasa apalagi menuju surga. Ya tentu, apalagi menuju surga. Menuju Mekah saja kalau kira-kira dan rasa rasa sering tersesat. Saya saya kira 15 tahun cukup pengalamannya. Cukup enggak 15 tahun? Kalau balik Mekah. Tapi masih sering kesasar karena ikut ikut kira kira-kira kalau saya ikut kira-kira insyaallah kesasar tapi kalau sudah sudah hafal atau mau bertanya insyaallah enggak kesasar dan kalau di Mekah kesasar apalagi musim haji harusnya sampai 20 menit bisa 2 jam itu enggak sampai asal salah ambil jalan insyaallah selamat selamat rencana salat di Masjidil Haram insyaallah rencana maghrib kan insyaallah maghrib wa isya enggak dapat Jangan-jangan sampai hilang Tidak ketemu sama jemaah gitu. Jemaah itu sering hilang gara-gara itu Sama puncaknya Ustaz Bentuk hotelnya sama Jangan pakai kira-kira Kalau ragu kembali ke Back to basic Kembali ke Masjid Al-Haram Jangan pergi mana-mana Ini kadang-kadang tidak -kadang Karena biasa dengan ilmu kira-kira dan rasa-rasa Pergi saja dia hilang dua hari itu. Kadang ada pulang jemaah belum Belum ditemukan Ya orang kita kan PD-nya kan tinggi Ya kadang tidak bawa kartu, tidak bawa apa-apa, tanda pengenal, ah kan dekat itu. Nampak dari hotel, nampak dari hotel. Pas lagi di lantai 14, nampak. Kalau lantai bawah, hilang dia. Jadi lah itu kaum muslimin dan muslimat rahmati Allah. Nah, ahlu Mekah a'lamu bisya'abih. Orang Mekah lebih paham jalan-jalannya. Jangan sembarangan kita berjalan. Makanya ahlu sunnah lebih paham jalan sun sunnah. Kerana apa? karena mereka lebih akrab menggunakan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kaum muslimin muslimat dirahmati Allah nah orang-orang bani Muttalib dulu di saat-saat sulit walaupun mereka belum semuanya masuk Islam tapi bersatu ketika diboikot oleh orang-orang quraish boikot oleh orang-orang quraish walaupun mereka sed keturunan semuanya Ya sama kita hari ini semua keseturunan. Tapi kalau ada beda kaji, lupa bawa kita saudara ya. Biasa lupa bawa kita saudara. Allah mustaan. Semoga tidak terjadi ya. Berbeda itu itu boleh saja, sah sah saja. Tapi saudara tetap saudara. Muslim tetap saudara. Kalau Muslimin. Jangan kita bedakan antara benar salah itu harus memang harus jelas. Tetapi bahwa kalau salah tak boleh jadi saudara, tak ada cerita. Ya tidak boleh begitu. Orang yang salah tetap saudara. Kalau sempat keadaan ini pakai banyak kita tidak jadi bersaudara semuanya. Adik-adik asal -adik, salah sekali kamu keluar dari rumah ini. <tuk> tidak bisa. Ya saudara adalah orang yang yang tidak apa namanya orang yang kalau kita saudara melihat saudara salah kita sedih harus diperbaiki. Tapi bukan mengeluarkannya dari catatan saudara kita. Jelas. Cuman tentu saja akan ada imbas dan efeknya. Orang yang jujur, yang senantiasa jujur dalam bersaudara, tentu akan lebih di, di, di apa namanya didahulukan dari yang tidak. Tak jujur tuh hati kita tidak bisa kita pungkiri. Betul. Ada kita punya saudara yang jujur. Ini kurang jujur. Nah kalau kita ingin memberi sesuatu, cari yang tidak jujur dulu, yang jujur dulu. Hah? Kita punya misalnya 50 orang keponakan. Ah, Yang satu ini Masya Allah tanpa diminta sudah duluan mengerjakan. Ini berkali-kali diminta tidak dikerjakan. Pas mau kasih hadiah yang mana cari dulu? Hah? Kamu yang malas-malas ini, yang rajin-rajin tidak usah ya. Tidak apa sih yang rajin? Itu biasa. Dan ini pun berlaku. Dalam masalah ini ketika Bani Muttalib dalam keadaan sulit Tetap solid bersama Nabi Alaihissalam walaupun alasannya bukan karena membela agamanya, tapi membela perjuangan Nabi. Membela Nabi secara zatnya, ya. Dan setelah mereka masuk Islam dapat bagian. Tapi kalau tidak masuk Islam resiko ya, resiko kan? Kenapa tidak masuk Islam? Karena tidak terregistrasi daftar ulang. Tidak ada daftar nah, terulangnya maka walaupun dah lulus di satu sisi tapi tidak daftar ulang dah terulang tidak mendaftar akhirnya tidak mendapatkan bagian nah mereka selain satu nasab kalau tadi Bani Abu Syams Bani Naufal itu satu nasab asalnya dari Bani Abdi mana cuma Bani Muttalib memang lebih dekat memang ada untungnya menikah-menikah ini berasimilasi ini ada untungnya karena di saat sulit akan terjadi saling men membela. Bani Muttalib ketika di mereka punya sumondo atau sumondo, ipar, di Bani Hashim, ketika Bani Hashim disudutkan, mereka tampil membela. Di sana ada keponakan kita. Ya tak? Dan nah, ketika Bani Abdul Syams tidak melakukan itu, mereka bebas. Ah, biarin aja, tidak ada keponakan di situ kan? Tidak ada, tidak ada sumondo di situ, tidak ada uh, ipar di situ. Nah, di sinilah kelebihan Bani Al-Muttalib sehingga mereka membela Nabi dalam masa sulit ketika di boikot dan tidak lama ya hanya berapa tahun? Hanya tiga tahun. Memang tiga tahun tidak lama ya. Ya, buktinya corona sudah hampir dua tahun ya. Ya tidak lama. Ya. Baru kemarin eh setahun ya. Kan baru setahun. Mau tambah lagi? Ya? Ya, kalau mau tambah jangan taati protokol. Iya. <laughs> kalau mau tambah jangan taati protokol. Anggap aja lah konspirasi. Anggap aja kon. InsyaAllah kita akan berlama-lama dengannya. Tapi kalau seandainya kita ingin berusaha lah untuk taat, walaupun tak sesuai dengan keinginan kita. Ini tak sesuai. Karena taat itu tidak harus sesuai dengan pendapat kita. Tidak harus sesuai dengan keinginan kita. Kalau sesuai keinginan itu namanya tidak taat namanya. Itu kepentingan. Sama orang sabar ya Kalau dah adil pemerintahnya nanti baru sabar Itu tidak sabar lagi namanya suh Kalau sudah adil perlu sabar lagi Masya Allah Saya betul-betul sabar sekarang Apa sebab Pak Presidennya sayang semua kita <laughs> ya, Pak Presidennya adil dalam pemerintah Bupatinya Masya Allah dan sebagainya Sabar sekali saya gitu ya Hah? Gitu ya saya kalau begini sabar saya nengoknya <laughs> kalau ini syukur lagi kawan kalau sabar tuh mereka mereka mengambil hak kita ketika mereka tidak adil dengan kita itu baru sah sabar jadi jangan dibalik Ustaz sabar sabar sampai kapan katanya ya saat ada nabi sampai kau bertemu dengan nabi di tepi telah agam nabi yang bilang masa itu tidak percaya sabar sampai ketemu dengan saya di tepi telah agam dan sabar orang sabar bukan berarti suka yang dia tafsirkan salah kita orang yang sabar tidak melawan bukan berarti suka betul betul nak tidak berarti suka jangan salah tafsir tidak suka siapa yang suka kezaliman masa orang ahlus sunnah suka kezaliman tapi mereka tidak melakukan sesuatu yang tidak disyariatkan tidak melakukan tindakan yang tidak Terus jelas kata Nabi Sabar sampai kalian bertemu saya di tepi telaga Kalau sudah adil pemerintahnya Sudah adil pemimpinnya Sudah adil pejabatnya Sudah jadi orang saleh semuanya Kayak Abu Bakar dan Umar mereka Ya itu tak sabar lagi saya Namanya su syukur Allah mustahil Kerana bahasa ini harus diperbaiki Nampaknya Ini banyak tidak paham makna sabar dan makna syukur kalau bernikmat banyak namanya mensyukuri nikmat bukan sabar menerima <laughs> kecuali makna terkait maknanya bukan lagi makna mutlak ya maknanya saya sabar dapat nikmat ini sabar menginfakkannya sabar membagi bagikannya sabar tidak terah itu lain lagi maknanya bukan sabar itu tapi kalau yang kita maksudkan sekarang sabar terhadap pemimpin yang tidak yang tidak adil sabar terhadap kezaliman itu harus sabar tapi kalau sudah sabar dengan keadilan tak sabar namanya bersyukur Allah musta'in bedakan ya harus bedakan itu nama baik kaum muslimin dan muslimat nah orang-orang ini karena ikut membantu Nabi alaihi salatu wasalam ketika masuk Islam mereka dapat bagian makanya kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah berbuat baiklah semampu antum bisa ya Selama tidak dilarang berbuat baik, berbuat baiklah. Karena kita tidak tahu apa yang Allah sediakan nanti untuk kita. Subhanallah. Berapa banyak ada sebuah kisah yang sangat menarik. Kalau tuan-tuan mau berkisah, kadang-kadang ada mendebat, Ustaz tu depoin aja lah kan banyak kisahnya. Ada juga memang sebagian jemaah tu. Dia bilang Ustaz terlalu banyak keluar dari tema katanya. Ada memang. Inginnya to the point. Pas buat to the point banyak pula yang ngantuk. <laughs> jadi memang susah. Saya ketika jadi mu'ad Ah, cerita lagi. <laughs> ya, ketika jadi muazin dulu di Bekultas Hadis Madinah. Ya, saya buat azan. Ya mirip-mirip mensawi lah ya. Cok, mengikut ngikut aja. Karena yang namanya mirip kan tak lebih baik kan. Pasti kurang dari itu kan. Datang kawan dari Libya. Syekh. Bid'ah katanya. <laughs> Langsung tentu bid'ah saya. Besok saya tiru lagi azan Jamil Kabir di Riyadh Pernah dengar azannya? Tak pernah ya? Allah Akbar Allah Akbar Suka? Suka cuba nanti saya cuba lagi azan gitu datang lagi orang dari dari negara lain. Ya Syekh, please to azan kita. Ini bikin ngantuk kami kan. Nah, memang susah betul. Akhirnya saya coba menggabungkan antara keduanya. Saya gabung ke keduanya. Susah juga. Alhamdulillah senang lah orang. Jadi memang menyenangkan semua susah kawan-kawan. Ya. Ada yang suka keras. Itu. Pokoknya buka kulit nampak isi. Tapi banyak pula yang tersinggung kayak gitu. Ya. Ustaz jangan begitu pulgar sekali loh Ustaz. Kayaknya. Banyak yang tersinggung. Senyum juga dia tapi senyumnya terpaksa. <laughs> Senyum <laughs> terpaksa. Baiklah kamu muslim. Tak jadi saya cerita. Hanya yang tak suka. Tak jadi saya cerita Pak. Hanya tak suka. Jadi orang-orang tadi Bani Muttalib ketika masih Dulu Nabi di Baikot Tiga tahun lamanya Subhanallah Surat Baikotnya panjang pakai Bismillah Pakai Bismillah Makanya diceritakan oleh ahli surat Seperti Ibn Isha, Muhammad bin Sa'ad Ibn Sa'ad menjelaskan bahawa ketika Surat itu Kan mereka kan tak buka-buka lagi itu Dimakan oleh Aradah Apa istilahnya? Aneh-aneh ya ini dimakan oleh Allah aneh-aneh itu semuanya Tertemakan termakan kecuali Bismillahirrahmanirrahim Ternyata orang Quraisy beriman pada Allah Ya tak? Beriman pada Allah Cuma syirik Cuma syirik Maka tidak mustahil Umat Islam terlibat berbuat syirik Maka di hati kita Dan Allah yang mengatakan وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ Sebagian besar mereka tak beriman pada Allah kecuali dengan syirik. syirik. Makanya kalau ada yang ingatkan kita, ini syirik pak, harusnya antum jangan melawan. Tolong jelaskan di mana syiriknya. Tapi kebanyakan malah semua syirik kan yang semua bid'ah. Ya Allah ya Rabbi. Antum karena enggak tahu, maka diberi diberi tahu. Kalau seandainya enggak tahu, ya terima aja ini. Ayat al-Kamus Jadi mereka tetap baca bismillah nulis baikot terhadap nabi pakai bis makanya wajar orang islam sekarang mau baikot ustaz dengan bis bismillah atas nama Allah demi menyelamatkan akidah umat dari penyesatan dengan ini menyatakan pengajian di, dihentikan dengan bismillah ya orang kuris dulu sendiri tidak paham mereka dalam garis Ustadz. karena mereka lama tidak Lama tak, nga? tak ngaji tauhid. Kalau kita hari ini, bisa saja karena lama tak ngaji, bisa saja terlibat dalam ke syirikan karena ketidak ketidaktahuan. Sama-sama bis, bis Mungkin pakai sumpah atas nama demi Allah. Mereka juga bersumpah demi Allah Muhammad sesat. Kan? Gitu. Subhanallah. Maka di sinilah perlu ngaji yang benar. Ngaji yang benar. Nah orang-orang dulu tu mereka membaikot Nabi alaihi salatu dan yang ikut dalam di pihak yang diboikot rela mereka diboikot adalah Bani Al-Muttalib sedangkan Bani Sya'ab di Syams tidak ikut Bani Naufan tidak ikut ya karena apa? salah satu sebabnya memang karena kekerabatan tadi karena ada asimilasi silang antara Bani Hashim dengan Bani Al-Muttalib sedang banyak Asyam tidak tercatat seperti itu. Makanya kalau antum nak cari apa? Mencari dukungan-dukungan banyak menikah. Banyak meh? menikah. Ya, satu istrinya orang Sunda misalnya. Satu istrinya orang Tapanuli. Satu orang Jawa. Satu orang Hah? Ojo, kalau di Kampar, kalau bukan orang Minang misalnya. Dah. Kalau ada yang ngeroyok di sana orang Minang, panggil Suwando <tuh>, orang Minang kan. Dah, ambo dicari orang di situ kan. Dah, selesai itu. Jangan-jangan yang Suwando kita ini kepala suku pula kan. Eh itu anak dendunya. tu Iya kan? Kalau di kantor kan diambil di orang tanya rumutan kan. Tinggal tu pacu. Ambo diambil orang tanya rumutan ya kan. Siapanya? Sipulan. Eh nak buah dendunya. tu Dah selesai modal. Jadi banyak nikah nih banyak untungnya. Ya pas lagi gitu. Tapi sebelum itu kita yang diserang sama dia. apa ya, para ada sosial bilang nikah beristri dua itu seperti dakwah pertama juga. Pertama berlaku siri siria dakwah sir. ya kan nikah sih siri. tidak tahu dia. Lama-lama tercium juga pindah jadi dakwah jahriyah dakwah terang terangan betul abang dah menikah <laughs> iya tidak ada lagi alasan untuk sembunyi apalagi sudah punya anak boleh kan akhirnya boleh jahriyah dakwah jahar terang terangan akhirnya banyak intimidasi tekanan tekanan terpaksa hijrah <laughs> Ya hijrah Dihijrahkan salah satunya Setelah hijrah tentu ada kewajiban jihad <laughs> ada jihad jihad ini pilih dua tewas atau syahid atau atau dapat kemenangan ini kalau menang Alhamdulillah dua-duanya damai tapi kalau sempat kalah tinggalkan aku atau atau dia ini gara-gara saya pesan kepada kawan-kawan kalau tuan-tuan nak buka cabang tolong kantor pusat jangan ditutup itu aja. kalau sempat nutup kantor pusat tidak usah buka bang, karena kalau pusat tutup habislah nah. jadi perhatikan betul ya nah, memang kantor pusat ini berat syaratnya berat berat nah. Nah. saya belum pengalaman masih penakut saya masih penakut nah. banyak utusannya baik walaqad waladat banu hashimin di Quraisy, fa ma minum ahadun bi waladatim min al khumus syi'an wa banunau fal musawiyatum bi juz'inasab min faradu bi annahum banu min duna. Banu Hashim, banu Hashim banyak melahirkan banyak melahirkan maksudnya punya anak di Quraysh suku Quraysh yang lain. Ta'if. Fa ma utiya minhum ahadun bi wiladatihim. Mereka tidak diberi bagian karena kelahiran itu. Makanya ikhwani fillah Aturan syariah bukan hanya melihat kelahiran saja. Makanya bergembira dengan kelahiran Nabi belum tentu bergembira dengan syariat Nabi dan sunnahnya. Makanya mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam wajib memang. Tapi lebih wajib lagi mencintai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena ada orang Banu Hashim yang terlahir di suku Quraisy ya suku Quraisy. Tapi tak dapat bagian dari seperlima karena kelahirannya saja. Wa Banu Naufal musawi itu biji zaman nasab. Banu Naufal juga sama sederajat dan mereka di asal nasabnya. Wa inim faradu bi anahum banu ummin dunahum sekalipun mereka terpisah karena hanya seibu dari golongan dari Hashim. Misalnya ibunya Banu Hashim bapaknya dari dari Quraisy yang lain, karena kelahiran ini mereka tidak ada dapat nama berarti bukan hanya karena kelahiran tapi karena ikut membela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah alahu berfirman wa lam anma ghanimtum min syai'in fa anna lillahum ashalir rasul. Nah ini berkaitan dengan masalah lain masalah salaf nanti. bukan salaf salaf bukan salaf salah salabun yaitu uh, harta yang dimiliki oleh orang kafir ketika bertemu dengan uh, berperang dengan orang Islam nah orang yang membunuhnya membunuhnya dalam keadaan maju bukan dalam keadaan mundur dalam keadaan maju perang berkecamuk maka dia berhak mendapatkan apa yang dimiliki oleh orang kafir tadi kalau dia betul-betul dia yang bunuh ini masalah insyaallah akan kita sampaikan pada pertemuan pekan depan dengan izin Allah tabaraka taala. Intinya ini contoh yang disampaikan oleh Imam Syafi'i rahimahullah bahwa di antara ayat Al-Qur'an turun bersifat umum maknanya seolah-olah -lah, mencakup seluruh kerabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi datang sunnah secara khusus bahwa yang dapat itu hanya Banu Hashim dan Banul Muttalib. Karena dua sebab. Satu karena senasab, kedua karena solid membela Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan solid Yang tadi karena hanya senasab, enggak solid, enggak dapat. Demikian juga kita kaum muslimin, kita ambil pelajaran di sini bahwa kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, mencintai keturunan Nabi Alul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan syarat juga mencintai sun, sunnah Nabi SAW. Karena mencintai sunnahnya pasti mencintai pribadinya. Tapi mencintai pribadinya belum tentu mencintai sunnahnya. Berapa orang menangis-nangis ketika memuji-muji Nabi SAW dengan sifat-sifat kebaikannya. Tapi ketika disodorkan ini contoh ajaran Nabi SAW, dia menjadikannya menjadi membelakanginya. Membelakanginya. Oh tidak, kami mencintai Nabi. Cuma ajaran Nabi kami tidak cintai. Ini tidak bermanfaat kaum muslim. Tidak bermanfaat. Sebagaimana dulu Abu Lahab mencintai Nabi, tapi ketika Nabi berdakwah dia tolak, maka tidak bermanfaat. Abu Talib mencintai dan membela Nabi dan dakwahnya, tapi tidak mencintai ajarannya, maka dia tetap tidak bermanfaat. Maka cintailah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sepenuh hati, sepenuh iman, dan melebihkan cinta kepadanya dicinta kepada siapapun termasuk kepada keturunannya tapi dengan syarat adalah orang-orang yang mencintai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tak mungkin mencintai Abu Talib tak mungkin mencintai Abu Abu Lahab dan Abu Abu yang sejenis dengan mereka ya siapapun Abu yang sejenis dengan Abu Lahab Abu Jahal Abu Talib tak mungkin kita cintai tetapi Beda ya mencintai dengan memberikan hak. Ini kadang-kadang perlu dipertegas karena banyak yang tidak jelas bahwa tidak boleh membenci orang kafir kata hendak. bisa, saya ini akidah orang kafir wajib kita benci. Cuma benci tidak harus menzalimi. Harus paham ini. Ya benci tak boleh menzalimi. Jelas. Masa membenci orang yang sekeluarga kita boleh Boleh tak benci seorang? Boleh kan? Boleh tak? Ada Masa tak boleh tentu Ini lama lagi jadinya <laughs> Ada orang mencuri atau menci tak? Berdosa tak membenci dia? Hah? Kalau tak boleh berdosa pak Ada orang curi uang kas masjid Benci tak kita semua dia? Soji dia sampai juga Mungkin benci kita Halal tak kita bencinya? Halal boleh tak benci orang pencuri? Boleh. Penipu boleh tak dibenci? Boleh. Mana yang lebih berat dosa menipu atau dosa kafir? Terus kenapa nak boleh benci orang kafir? Ini usahanya. Wah yang benci. Cuma orang mencuri tadi boleh tak antum tinju sampai mati? Ya tak boleh. Atau boleh tak antum perkosa istrinya? Nauzubillah. Tak boleh. Antum bakar rumahnya? Enggak boleh? Tak boleh. Antum curi hartanya? Ya tidak boleh. Demikian juga kita benci kepada kekumpulan dan orang kafir. Cuma, kita tak boleh menzaliminya. Ya, sempat tercecer kunci mobilnya, kita ambil. Ini pak, kunci bapak tercecer. Kalau perlu, ini duit tambahan itu bapak. Anda apa-apa. Ya. Apa sembelih nanti korban pada Idul Adha ada tetangga orang yang bukan Muslim antar ke dia boleh? Ya, boleh. Alhamdulillah. Jelas. Datang anaknya, yang masih kecil, jangan yang gadis ya. Yang masih kecil. Lalu Pak cium, boleh kan? Boleh, tapi kalau sudah besar, Tak boleh. Ya, harus beda kan, memang harus beda. Jadi memang syariatnya lapang sekali. Jelas ya? Kita bersihkan, kita sedang nyapu tetangga sama dia, kita sapu rumahnya. Boleh kan? Ya boleh, jangan sapu sampah kita ke depan rumah. Itu tak boleh. Ini saya benci sama dia, lalu saya begini, Tak boleh itu harus sebuah apa ini akidah orang yang berdosa saja kita benci apalagi yang kafir tapi kekufuran makanya harus paham agama dengan baik ya harus paham mana yang keyakinan dan mana sikap yang harus dilakukan sama kita benci kepada saudara kita yang tidak jujur dengan kita tapi pas datang ke rumah dikasih dia makan kalau perlu untuk lunakkan hatinya beri dia pemberian Datang dia minta utang kita punya kelebihan kasih dia utang walaupun dah tahu takkan dibayar lagi, ya, tak usah hutang lah bang, bawa aja lahnya, ya misalnya, cewa anak masuk sekolah ni, kita nak duitnya, bisa minjam dua juta lima ratus dulu, berapa lama? Dua pekan katanya, insya Allah dua ratus pekan takkan datang tu, ya, bilang aja lah, ni bawa tiga juta, tak usah dibayar, selesai, nyaman kita daripada mikir-mikir terus kan? Ya mikir terus, asal nampak, asal pas kurang duit, tengok dia. Celah. Jadi uh, Daripada gitu bilang aja ini bawa aja enggak usah dipikir. Kalau ada bayar kalau enggak saya sudah maafkan. Selesai ya. Enak tak? Alhamdulillah. enggak? Alhamdulillah. Kalau enggak enggak diingat lagi, enggak menderita kita. Tapi diingat walaupun 50 ribu, teringat terus. Asal nampak cucu pun nampak. <tongan> teringat dah ini datuknya masalah. <tongan> Jelas Ustaz. Makanya usah, kalau memang menyakitkan, tidak usah di. saya ingat-ingat. Ya, dibayar Alhamdulillah. Kalau tidak, dicari di akhirat. <tik> Jangan. Kalau cari akhirat, lebih parah lagi perempuannya. Mudah-mudahan Allah ingatkan. Bah, sampai di sini kajian kita pagi ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih dan mohon maaf. Subhanakallah bihamdik. Ashadu an la ilaha illa anta astagfirullah wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.